বসে না। Aziya ar uggwá nis óiya. Onora báiyain, yar agó tulilam video yián. E manúic honde, e maiyafuwa honde, itará hon zagat? Onora please zodi sinor en hoódde óigile comment box or mazé ekka gorí foriso gorí diyeba. Manúic hon zagat ar e manúicor nam ki de? E bura manúic ibáye, e olfo thaimor mazé koborot ek thaim, duniyait ek thaim, ibáye zin gorér, e jinis iín ki bála gorér né burai gorér, onora comment box ot zanai diba. Ar hás gorí yián hoito mone hoór, e bura ibá manúic bura óile gura ói zaga hoór, ibá gura ói giyé dé. Ar e maiyafua ibá ya, ibá hon decór maiyafua, ibá honde, keénde? Endilla uggwá uggwá iín fade hoçé? Iín aní aní gorédde ki? Báiyain, onora e hotáginor juab fán onora diyaiba, please. Hás gorí aññí yián hoitó saiyum de, ó bái, ó bóin, tottú ekkán zindigi asé, uibáre na zindigi eddúr fúrai giyói. Tottú ekkán laif asé, e laif fánore tui goródde iín ki gom gorór, ki hóraf gorór, toré tui uggwá nizoré nize uggwá báfi sa sai. Goródde ham iín kiyólla goródde, torgán tui báfi sa, báfi sai baade tui añáre juab diyais. Ar hás gorí báiyain, añár audience báiyain, onora video endilla share goró, endilla share goró, e miyala, hanki maiyafua ibár hañsé foóñse fán, onora video gán dabáke share goró. Kiyólla hoilé e maiyafuain iínor dara ar kissú maiyafuain borbad zargói, e hotállai acá gorír añár báiyain, bóinain, onora bura no maniba, onora aññí ki hoitó saidde yián buzí faror, yián honó aziya video tulóm bóli tulídde noó, onora sai faro fán, onora buzí faro fán, onorar muúntu e video gán loi aiccí de, honókiya foriso no fade néki, e duggún añár audience báiyain asón, onora share goittó hoidde cúdu iínor fata gorí fari fán, iín hon zagat asé de yián sai fari fán, onorare video gán share goittó hoidde. Yián ekka gorí modot goríba bóli ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.